Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya. Di video kali ini saya mau makan rujak ya teman-teman. Mari kita mulai aja nih. Ada rujak mangga, ada nanas, ada jambu, ada pepaya. Sebelum makan mari kita berdoa dulu. Amin. Mari kita dimulai dari apa dulu nih. Ini dulu dah mangga. Bumbunya nih, cabai mulu. Segarnya. Sekarang ada pepaya. Ada nanas. Nice. Ada jambu. Jambunya warnanya begini. Ini mangganya nih asam. Gak kuat ya. Dadah, assalamualaikum.